Aaa tabi peninga. Selamat kitai betemu baru baka ke udah-udah. Jalai aku datai baru nampung cherita tauka ensera tuai tu Menteri Adi. Iya ke ditulis William Duncan. Jalai ba tusun ti keterubah kita udah ninga ka Menteri Adi tu nya. Betemu enggau dua iku indu iya nya tadi. Nyadi agi ingat ke kita sapa indu dua iku nya. Nyadi seduai nya tadi benama Kumang Penginang Dulang Penyepuh Sudan Ngembuan Langkau Kambuh. Deh nya siku nya agi, Sudan Maria Intan ganggam lengan ngatur tempan tukul pegai. Kumang mali rindang nyikap orang macham utai. Nya indu ke betemu enggau iya lebuh iya ke bejalai dalam kampung. Kitai nampung cherita tu kujung agi au ngenang pengawa Menteri Adi tu udah ke betemu enggau indu nya. Nyau kelama-lama iya udah bejalai nitih ke Sudan Maria Intan dia dia bisi lepa iya malik ke bukai. Udah nya iya malik dia iya nadai meda indu nya agi. Tak lesap ngapa nadai dipeda iya. Dia iya lalu tepeda ke jelu siku besai bendar jelu nya tadi. Nya ukai jelu ngapa tang iya tak raja singa bulu pegu iya ensebam. Iya ga ganas amat mangah. Dia deh jelu tu tadi raja singa nya. Ulu pegu iya nyu nyerengat, ganas, mangah, liur iya seruran mentali nitik nurun dagu iya lebuh iya meda Menteri Adi. Nya ga munyi nyawa iya tadi ke seruran rauh-rauh nerais. Ti lebuh iya nya nerais puchuk kayu tanya beguyat puchuk kayu tanah berenyang ba pemalat penyaris nyawa iya tadi. Nyadi iya tu diau atas bukit, bukit ke benama Menyalin Nyanggau ulu batang Tapang Betimbau. Semua orang ke diau di keliling menua nya dia takut magang ke iya. Laban iya nya selalu nangkap mensia, nangkap jelu tupi orang nya di menua nya. Lebuh Menteri Adi meda penganas jelu nya, dia iya lalu ngansak ke Raja Singa nya tadi. Nya ku jaku tak nadai beleman ga iya munuh jelu nya tadi pia. Lalu udah garing-garing dia nemua iya dia tau dichekak iya mih kini. Nya alai jelu nya tadi kulit jelu nya lalu dititi gaga iya ke gagung. Kulit pala iya tadi lalu dambi iya gaga iya ke ketapu. Nyadi lebuh endo takang temiang jera ninga berita menteri adi nya tadi udah munuh singa ke ganas dia dati iya tenyum aja pedis. Lalu ngasuh iya nya begedi agi ke Menteri Adi. Iya lalu berunding ngiga jalai bekeni ku iya nya tadi tau munuh ngerusak tudah Menteri Adi. Iya lalu ngaga semacham pulung lalu diterebai ke iya ari langit ngagai dunya tu. Pulung nya tadi. Ninggang tudah Menteri Adi. Kena laban pulung nya, dia dia tak lalu nyadi gila da Menteri Adi tu tadi. Meda pulung ke digaga iya nya tadi bangat bisa, lantang di ati endo takang temiang jera tu tadi. Nyadi tudah Menteri Adi iya ke gila nya tadi. Tak naka-naka iya. Sebarang utai ditemu iya dirusak iya magang-magang, dipangka iya, dikuyas iya magang-magang. Nemu deh mensia. Mensia ka munuh iya. Nemu nya jelu ka tadi. Iya enda milih sigi te abis dep nyati iya. Semua orang sekayu menua nya nadai berani nangkap iya. Sapa deh berani nangkap iya, iya ga kering, iya ga gagah, iya ga berani. Seninjik deh Enda berapa lama iga uri nya tadi iya ke gila nya dia dia nya lalu pulai suman baru menteri adi tu tadi. Udah iya nemu reti pengawa ke digaga diri nya tadi ketegal tai ke labuh ninggang iya ke ngujung ke iya gila nya da baru iya nyau ngesal ati menteri adi. Iya nyau sinu ati ngerunding semua orang ke udah kena rusak laban iya. Mayuh bendar mensia bebadi patah jari patah kaki telih lengan meh nya sekumbang iya ke gila nya tadi. Ketegal ngerunding penyalah diri ke udah merinsa ke mensia mayuh bendar dia iya lalu bejalai ngelari kediri ngagai kampung dalam. Nadai dinga kesung nyumbuh bujang ngagai kampung sunyi nadai dinga ke sui bau orang. Aaa lebuh iya bejalai-jalai kediri-diri ba kampung tadi dia iya lalu besetup enggau siku orang. Nyadi orang nya tadi nya tuai bendar. Nyadi orang tu tau tilit. Nama orang nya tadi segenggam bulan sigat badas baka. Tudung sempayung baruh remang. Tujuh iku indu dulu. Tujuh iku ga indu dudi agi tadi entudi ayung tu laban iya tu nyau bisi orang mata bisi orang muan iya tu tadi. Orang tuai nya lebuh iya meda menteri adi iya lalu bejaku enggau iya. Laban pengawa nuan amat balat ngerusak ke barang utai lalu bebunuh ke orang. Nya alai nuan kena ukum Raja Petara ke nyadi pengulu semua orang da langit enggau semua kitai ke da dunya tu. Pia deku orang tuai nya tadi bejaku enggau menteri adi. Petara nya ngukum nuan enda tau enda gawa ngapa. Runding ke nyadi ulun orang tuai nya meh iya nya tadi. Menteri adi tu. Au gawa ke iya. Nya alai ku jerita Nyau nyadi ulun deh menteri adi tu tadi. Laban Petara ga ngukum iya nya enda tau enda gawa. Gawa ke orang tuai siku nya ke nama Buga Tuai Kelia penempa sanga nyabur simpung. Ngembuan peputan durung lama saum pala enggau aka Bunsu Seganti. Nya orang ke berani mati penyambut kaki. Panggau Dulang. Lalu nuan gawa ke iya 12 taun. Nuan deka dasuh ngereja pengawa 12 macham ga. Siti setaun pengawa dikereja nuan. Lebuh nuan datai ba iya din ila, nya baru iya madahka nuan nama pengawa nya. Nyadi menua Buga nya dalam menua Manggai dipunggang batu belat bejaku beiap-iap ai bepekat tukang berua. Manggai da Batang Senggang seganti. Titi gilik-gilik bekelekik sambil ketawa. Menteri Adi nya tadi lalu bejalai ngagai menua Manggai dipunggang batu belat bejaku beiap-iap ai bepekat tukang berua. Nyau Manggai di Batang Senggang Sargandi Titi gilik-gilik bekelekik sambil ketawa. Deka betemu enggau orang ke benama Buga tuai kelia. Nyadi penemu Buga tu nyau ka sebaka enggau endu Takang Temiang Jera seduai iya sama enda rindu ke Menteri Adi laban iya tu bangat kelalu kering. Nadai orang ngering iya lebuh maya nya munya. Iya ga berani, iya ga pandai. Tang dia tu tadi udah diukum Petara udah di nyadi ulun buga tuai kelia. Lalu gawa ke iya 12 taun. Nya mati buga nya tadi gaga endar lebuh iya nya ninga rita Menteri Adi tu datai deka nyerahka diri nyadi ulun iya. Tu baru iya pia ku ati iya berunding. Tu meh maya aku merinsa ke mensia siku nya. Tu baru ati aku tu tepantup. Enda rindu ke iya. Pia ku buga tuai kelia. Tang deh semua orang di langit din. Nadai dengki enggau Menteri Adi tu. Nya alai semua sida sayau bendar ke iya. Nyadi semua sida di. Bunga jerami ke pereti tau ajih endu tangkung puchung pengajih ke berati ke ke berati sinu kasih meri iya siti tapu besi enggau baju besi selambar. Nyadi setutuh tanduh rajang segempung kempuk teladuk Tanah Empusung nya ke dikumbai orang manggi Bujang Mereti sepeti Kaul Sintung, Bujang Sepantang Sulung Kindung-kindung ngada ke benung ningka beluyang meri iya pedang sebilah lalu Siring Labung Mas meri iya sumpit sebatang. Petara meri iya terabai siti lalu ti sema utai nya tadi bisi jai bisi deka nganu iya terabai nya tau madah dulu. Nyadi jelending tambak aping suluh bintang berenating nya orang ke berumah mangkang siring langit kuning bejuluk pating tebelian ngerang. Lalu meri menteri adi tu tadi sangkuh sebatang. Udah nya bisi ga siku orang ke benama Tebingkar langit luar, ulup bintang sayar. Meri menteri adi tadi sepasang kasut enggau pemalu temaga. Semua senyata ke diberi sida nya tadi utai tau ajih magang-magang. Udah nya Sida tu nadai da peda kitai. Enda ulih peda kitai enggau mata suman. Mina menteri adi empu aja ke bisi meda gamal sida nya. Ensepi diri udah bulih senyata nya, lantang mega ati tudah Menteri Adi tu tadi. Iya ke mansang ngagai menua Buga Tuai kelia. Iya nemu diri nadai utai tau medis iya. Iya. Nya alai bala mayuh deh. Au minta ampun aku au laban aku tu ngetu ditu dulu. Iya ke bendar aku tu tadi nemu nya udah bekau sau-sau pengawa ke begawai kini ngabang kin kiya dinya bisi ga aku ampit nemuai ngagai menua orang di sepiak nyin di menua Sumpa Sengkuang ke alai nya meda gaya atur Pengerami nikah tunu orang di menua nyin iya nya pengerami nikah ke pemadu besai dikereja bansa kitai Dayak kitai Iban di menua orang sepiak nyin. Nya alai tu nya tadi tubuh tu agi penat-penat jaku tu pan pia ga minta ampun ku au tang ku kasih ke kita kena rindu amat ke ensera tu nyadi ditu kitai nyemangai ba ensera Menteri Adi. Tang aku mai kita ngetu ditu dulu nganti kitai ke nampung iya ba tusun ti ketiga nya nila. Anang tusah menteri adi nya udah chukup senyata diberi orang da langit din ngagai iya. Tau dikena iya ngereja pengawa iya ke deka diasuh buga tuai kelia. Au mupuk aku dulu au. Bye bye.